Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thei lana paloupui tuang e. Luk kabamv 21, karian 1 khou rui 4. Mi ganv khou tei Jisu rui zauc thau pwkhou lungcgaymei nunc puatkat khu khou, kaniw tuang puatkat phey keylou bammei ta how the. Lungcsimei maipui ganv khat ni kuanri sinpak kanei mi khou tei phey keylou kanmei ta how the. Khoutei Jisu rui sa the, Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, meic baihmei guay tuang suang mi maipui tuang tei gay liang e. Kaniw hei thu kaniw tuang liamlaymei khou rui tii tuang e tiki, mipui hei thu lungcsimei khou rui katuang naimei kapumcna kamei tuna ring nimei tei phey key the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan e. Maipui ruina kalungning daina kakhou ring nimei, kakhou tu nimei naimei ta Ravguangc khang neihla neihlana tiipat kan e. Katinna tuang de twbam sini, Ravguangc ruina zauclouna chaklou kan e, kumna thuanckulou kan e. Aniu panty khou tiipatmei kaipat hei gayna tiipatmei na rui ra mak ge. Tiki rav bam sini nang khou naimei tei katpatna, munthiangna, daklouna, nzianna tiipatmei khou tei kagun nai e twmei ta dinclou e. Kumbei zaeng khou ruina aniu panty khou ni tiipatmei lungning twmei nai kandiu khang sei hei katiupui tuang the. Maipui ruina lungning daina Ravguangc khang tiipat re. Kumna Ravguangc rui salou kan e, Ravguangc ruina neihla neihlana tiipatmei guay ta nzian e twna sa e. Kumbei zaeng khou ruina Kaipouc Jisu Khrista ruina salou e, meic nunc hei thu liamlayna naimei khou rui tiipat re tiki mipui hei thu, maipui hei thu lungcsimei katuang naimei kapumc khou rui tu nina, tuna ring nimei tuang tei Ravguangc khang tikeylou kan the, phey keylou kan the sa e. Kumbei zaeng khou ruina sei hei aniu chaklou khou, aniu tiipat kalingmei twmei hei katpatmei khou Ravguangc khang daklouna mei thei, Ravguangc khang rui twna aniu machwnna khaeng khaeng khaenglouna nzianna tiipatmei tei hei khou tei kasing chaklou e twmei tei aniu chaklou khou. Tabui cho tiki tiipatmei hei meic lung kabiu e, tiipat khang kung e, tiipat pui ganv khou hei akhang naimei tu ni twna kung e. Mother Teresa rui salou e, Give, give until it hurts, salou e. Nang lung ti kabiu mak san tiipat ti do. Tiipat tiu. Tiipat pui ganv khou, tiipat pui ganv khou nang lung kabiu ni. Kumna khou sini kabiu mak san tei kumna nang lung khou sumei pat mak san ti ti do, sa e. Kummei thu kaganv kathuicna khou tiipat bam kaniw khang aniu ta kabaipui tuang e. Liamlaymei na tei tii mak khang, liamlaymei tuang tak tu tak zang, liamlaymei tuang kaganv, liamlaymei tuang syan diu syan pa, liamlaymei tuang mei thei nang rui ta nimei tuang tei mi ganv na tei taanv mak khang ki ganv kathuicna khou Ravguangc khang khatni kamaansei nunc khang nzianna tiipat khang asei hei kabaipui tuang e. Kumna Ravguangc ruina aniu tei hei kaganv kathuicna khou zauc bam e twna Latchap 25 karian 3 khou tei salou kumna sei tuang gaychamv khatni Poubauhmei Jisu Khrista ruina meic nunc tei hei zauc bam khwan e twna salou e. Kumna muh rui khou Ravguangc hei aniu ta nzianna zauc bammei Ravguangc e twmei tei aniu ningtowlou khou. Nziandiangmei guay thiu, asei tuang feast day hei Saint Cecilia twna sa e. Saint Cecilia twna sameipui hei kamei hei liu chang swna akhatni kachap kariak khang rui theiloumeipui e, virgin and martyr twna sa e. Kamei hei second century khou lungcloumei saint akhat the. Kumna alau khana ruina nthanna lung kan ni the. Kumna Ravguangc khang rui twna mi makna bam kan ni the. Ravguangc ta nzianpui zaeng khou rui bam tuang e. Kumna khwan sini kati hei now swan khang hei kumna kasiamhlou the. Kummei ganv khou hei kaganv Valerian twna sameipu tei hei kumna sa khou ni tu e, ai thu Ravguangc khang latryan swlou kan the. Kumbei zaeng khou ruina anei zirum gutpui ganv khou hei nowpu tuang thiak sw nuh mak ge. Tabui cho tiki Ravguangc khou ai rui nunalou kan the. Heikumbei zaeng khou ruina katuang baanchara ruina ata hei zauc sin bam e, ata kahi nuh mak ge de twna mi tuang latryan khou kanei nunalou khou ni tu e. Kum tina kaganv rui ni kumna hei tei Saint Cecilia rui samei khou tei nuhlou the. Heikumna kamei rui na kaganv rui na sa khwan e tu e, nang rui na Ravguangc khou nuhlou kan the tuang nai tei thu, mi baanchara tu khou akhou chilou o twna sa khwan e tu e. Kum tina Saint Cecilia rui sa khwan e, nang rui Ravguangc khou lwmlou e thei, ring bammei Ravguangc akhatnamei khou lwmlou e thei, dui lup tho, dui lup e thei, nang atuang baanchara, kaganv kathuic taduangmei baanchara ta kui how puni twna salou e tu e. Heikum tina Valerian tei nuhlou the kumna dui lup the. Kumna dui bishop khou rui dui lup tang tang gang dat bi ganv khou hei, gang dat bi ganv khou hei Saint Cecilia le baanchara kanei kachu bammei ta, lat kachu bammei ta chu khwan e tu e, how khwan e tu e. Heikum tina baanchara ta rui kadaeng khou guangna, kadaeng khou guangna, heikumna mun lou du khwan e twna sa e. Kumna Valerian tei howmei ganv khou mei tei kalung layna, kumna kachana pu Tiburtius twmei pu tei di ni kumna Ravguangc khou tiilwmlou the, kumna Ravguangc khou lwmmei kaikhunc sw the. Mi ganv khou tei rairiumei ganv nai bam khwan e. Khristianmei guay ta rairiumei ganv khou nai bammei ganv khou tei Valerian le kachana pu kanei ta ni kumna kanei pi dang kan e twna sa e. Mi tangv tei Saint Cecilia tei hei, Saint Cecilia tei kumna nimzay the, nimzayna, kumna kata kapumc sw phuam khang, sw kasi khang swmei ganv khou tei, kumna Ravguangc rui na kata khalou kan e. Kata hei hu luai kan the twna kumna kapy khou kumna hu dat bi ganv khou hei, thei nuhmei ram hu huloumei ganv khou tei kamei hei thei makna Ravguangc ta thuanna lungsan bam khwan e tu e. Heikum tina kamei hei patron of the singers ni sa e. Lu suanmei nunc tuang patron e ni salou kan e. Na thow kummei Ravguangc hym thuanna suan bammei kaguay, lu suan nina bammei kaguay, Ravguangc hym thuan bammei kaguay khatni Saint Cecilia rui lu suan suina suan bam kan ni khang nkhalou diu. Heikumna kamei rui salou e, Khrista khang theiloumei ram neihla kamei akhang mak ge twna salou e. Sei Saint Cecilia rui aniu khang huayney khaloumei sw diu. Kumna thow kummei zanc Saint Cecilia tuang patron zanc khou phuakloumei Cecilia twmei kaguay ta neihlamei tuang feast na saengthuan riulou e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.